Ben ritrovati ragazzi oggi farò un lavoretto di restyling chiamiamolo così questo che vedete non è un'anta parliamo sempre di camper comunque è un'anta di un camper di là ho sia i cassetti che gli sportelli eccetera che ho smontato tutti li ho portati qua perché così perlomeno lavoro un po' meglio e come vedete questi qui sono di questo colore qua che tutto sommato non è neanche brutto però lui vuole più chiaro nel camper eccetera quindi mi ha detto di farli diventare bianchi bene a questo punto vedrò come posso combinare tanto per cominciare è un materiale plastico una formica quindi è una formica che molto probabilmente si riesce a verniciare fra l'altro è ruvida questa formica qua se fosse stata magari liscia si poteva rivestire come ho fatto già in un precedente video con della pellicola bianca in questo caso qua non aderirebbe bene quindi si staccherebbe facilmente quindi ho deciso di utilizzare una vernice una vernice all'acqua quindi cosa farò? andrò prima a dare una carteggiata per bene a tutto lo sportello dopodiché passerò un antisilicone uno sgrassatore e quindi andrò a verniciare e vediamo come viene il risultato verniciare in questo caso verniciarò a pennello perché per via sempre come dico di queste rugosità anche perché posso anche provare a dare una rullata ma preferisco il pennello comunque detto questo cominciamo a vedere di lavorare di cominciare a fare qualcosa e che Dio ce la mandi buona allora come prima cosa vado a carteggiare l'anta in maniera da levare il lucido che c'è e con il nastro carta vado a isolare le parti che non vanno verniciate i don't ever slow up no i don't take shit i got no love for the fates if you wanna play tough and wanna hate this i'll always show up and make a statement i don't ever slow up no i don't take shit I got no love for the fake news If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement Everything I do so instinctive and so passionate Every word I move so descriptive like an adjective I got a vendetta against people who patent it Being negative when you should be getting after it I got facts over facts over tracks Isn't that spitting slow, spitting fast I could roast, I could gasp, think I'm okay at last But I don't know if that can erase all the past And the pettiness, a reflection of the emptiness Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious Mysterious, because you are behind a fake exterior Interior, you know I'll always be a bit superior Get off of me, this ain't no humble brag I want you to hear words, you can say them back I want you to feel free from the chains at last And to believe in what you got, it was built to last, yeah Now that I've been put through hell I never got anyone's help I had to do it all myself I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fatheness If you wanna play tough, and wanna hate this I'll always show up, and make a statement I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fatheness If you wanna play tough, and wanna hate this I'll always show up, and make a statement I'm gonna learn the consequence, stop being incompetent Mental health is confidence, dreams into modestness I'm not here to save the day, that's for you to take away I could play a million mind games, but instead I say Something not illogical, something that is tactical Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable Dreams are irresponsible, but they're always possible If you just believe, you could be so remarkable Thoughts in my head, a collage and they spread I'll be great one day, going off of my meds No I'm not giving up, no I'm not giving in I will make it to the top, taking off and low And I gotta make it, I'm saving every day to taste it I'm patient, but my mind, it can hardly take it I'm chasing a dream that I've had for several ages I'll fake it, modern kingdom for the taking Now that I've been put throughout I never got anyone's help I had to do it all myself I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I bet you guys haveologeth I want you to Vorilu Beобод Void Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.